Baik, kita yang belajar dalam bahasa Arab ini mungkin akan tertanya-tanya kenapa Allah datangkan dengan perkataan hasa yang membawa maksud ternyatalah kebenaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bi khair. Alhamdulillah, para penonton sekalian, anda bersama saya lagi dalam siri Tadabbur Al-Quran Al-Karim. InsyaAllah kali ini saya ingin mengajak para penonton sekalian untuk sama-sama kita mentadabbur salah satu ayat daripada surah Yusuf dalam Al-Quran Al-Karim untuk kita melihat keindahan mukjizat yang macam mana yang kita kata Al-Quran itu adalah kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang saya masukkan adalah ayat yang ke-51 daripada surah Yusuf. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Qalat imra'atul azizil ana hashasal haqq. Ana rawattuhu an nafsihi wa innahu laminas sadiqin. Isteri Al-Aziz pun berkata, sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi. Akulah yang memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya, tetapi dia telah menolak. Dan sesungguhnya dia adalah dari orang-orang yang benar. Tuan-tuan sekalian, para penonton sekalian, di dalam ayat ini, kita lihat ayat yang berbunyi, Al-ana hashasal haqq. Sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi. Baik, begini adalah terjemahan yang kita lihat di dalam terjemahan Al-Quran bahasa Melayu. Tafsir pimpinan Ar-Rahman pun sebut macam ini juga. Sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi. Baik, kita yang belajar dalam bahasa Arab ini mungkin akan tertanya-tanya kenapa Allah datangkan dengan perkataan hasa yang membawa maksud ternyatalah kebenaran. Baik, kita lihat dalam beberapa buah kitab tafsir, ulama mentafsirkan al-an hashasal haq ay al-an zahara al-haq wa inkashafa inkishafan tamman. Okey, telah nyatalah kebenaran. Ba'da an kana khafiyan, setelah sebelum ini dia tersembunyi. Ada juga yang di kalangan ulama tafsir kata zahara wa tabayyana, sama juga maksudnya, okey, muncul dan juga jelas, okey, tabayyana al-haq wa zahara wa baraza, nah, sama juga apa, jelaslah kebenaran itu, muncullah kebenaran itu, nampaklah kebenaran itu. Inqata'a 'anil batil. Ada juga yang mentafsirkan hasa itu sebagai inqata'a 'anil batil bi-dhuhurihi wa thabatihi, terputus daripada kebatilan dengan kemunculannya dan ketetapannya, dan sabata wastaqara, tetapnya. Okey. Jadi soalannya, subhanallah, kebanyakan tafsiran adalah tabayyana ataupun zahara. Sedangkan kita lihat tadi Allah menggunakan perkataan hasa. Nah, yang bermaksud muncul, kelihatan ataupun jelas. Muncul ataupun kelihatan ataupun jelas. Tapi bila kita lihat pula dalam terjemahan tadi, di sini sekarang ternyatalah kebenaran. Baik. Sebenarnya saya nak beritahu apa ni? Okey, begini, subhanallah. Kita lihat pula, inilah yang dikatakan mukjizat Al-Quran Al-Karim. Maka ulama mengkaji kenapa Allah menggunakan perkataan hasa. Bukannya zahara, bukannya tabayyana, bukannya baraza dan sebagainya. Okey. Jadi di sini bila kita lihat
pada perkataan itu sendiri hashasa ka'anna al-farqa baina tarqiqil ha wa tafkhim as-sad. Jadi seolah kita kata perbezaannya itu macam di antara kita baca huruf ha itu dengan halus, kan? Saya baca pun halus pula dah. Tafkhim as-sad, dan juga kita baca huruf sad tu kita baca tekan. Okey. Sama juga macam al-farqu baina makhrajil ha al-ba'id yani wasq al-halqi wa makhrajis sad al-qarib yani taraf al-lisan. Iaitu bila kita sebut ha tu, makhrajnya tempat keluar huruf ha tu jauh, kan, di tengah-tengah halqum, dan juga makhraj tempat keluar huruf sa itu adalah dekat itu taraf lisan, hujung lisan. Okey, jauh. Jadi macam itulah kita sebut sebagai huwa zalikal farqul wadihu bainal haqqi wal batili. Perbezaan yang sangat jelas, perbezaan yang sangat ketara di antara yang benar dengan yang batil. Maka sebab itulah barangkali kita lihat di sini Allah Subhanahu wa taala mendatangkan perkataan al-ana hashasal haq, bukannya perkataan zahara, bukan tadayyana, bukannya baraza dan sebagainya. Okey, mudah-mudahan memberi manfaat insya-Allah kepada semua. Kita lihat keindahan bahasa Al-Quran. Para penonton sekalian, jika anda rasa video ini bermanfaat, boleh share kepada ramai lagi penonton. Mudah-mudahan semua boleh mendapat manfaat insya-Allah. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.